مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذا الدرس الجديد، وهو عبارة عن حوار باللغة الفرنسية مترجم للغة العربية لكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية. أحاول أن أعلمكم التكلم باللغة الفرنسية. الدرس 81. إذن في هذا الدرس مشاهدينا الكرام سنحاول أن نستعمل أفعال، سندرج أفعال داخل الحوار. أنتم حاولوا فقط أن تتابعوا معي الدرس إلى الأخير، وفي آخر الدرس سأضع أسئلة بسيطة جدا لكي تقفوا عن مستواكم في اللغة الفرنسية. من أراد مشاهدة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر فليضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو، واضغط على بلاي ليست، وستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، وأيضا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. عمر، مثلا السيد عمر يقول: ألن تعمل في المستقبل؟ ألن تعمل؟ إذن tu ne travailleras pas. tu ne travailleras pas. إذن عمر لن تعمل. إذن عمر يسأل رضوان. إذن سأكمل الحوار. مثلا الحوار السابق حاولت أن أكمله. مثلا tu ne travailles pas، أو مثلا سيقول عمر سالو رضوان، سيقول رضوان سالو. tu ne travailleras pas. tu ne travailleras pas، لن تعمل. إذن في المستقبل هنا tu travailleras، ستعمل. وإذا أضفنا ne pas تصبح لن تعمل، tu ne travailleras pas. وإذا أضفنا علامة الاستفهام أي point d'interrogation تصبح لن تعمل، ألن تعمل؟ إذن سؤال، تصبح سؤال. إذن tu ne travailleras pas، أو يمكن أن نقول est-ce que tu ne travailleras pas؟ est-ce que tu ne travailleras pas؟ est-ce que tu ne travailleras pas؟ إذن إذا قلنا tu travailleras تصبح ستعمل، tu travailleras، ستعمل. je travaillerai، نكتب je travaillerai، ولكن نقرأها je travaillerai. إذن je travaillerai سأعمل، je travaillerai سأعمل. tu travailleras تكتب tu travailleras، نقول tu travailleras ستعمل، ستعمل. il travaillera سيعمل. nous travaillerons سنعمل. إذن إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي سنعمل ستقول nous travaillerons، سنعمل، سنعمل. إذن je travaillerai سأعمل، tu travailleras ستعمل، il travaillera سيعمل، nous travaillerons سنعمل، vous travaillerez ستعملون، ils travailleront سيعملون. إذن vous travaillerez ستعملون، ils travailleront عفوا هنا nous travaillerons avec S، نضع S. إذن قمنا بتصريف الفعل travailler إلى le futur simple، إلى المستقبل البسيط. قمنا بإضافة I، je travaillerai، tu travailleras، il travaillera، nous travaillerons. حاولوا التركيز، ففي آخر الدرس أضع بعض الأسئلة لكي تقفوا على مستواكم. هل تفهمون اللغة الفرنسية؟ هل تستطيعون تعلم الفرنسية أم لا؟ إذن je travaillerai أضفنا I، tu travailleras أضفنا S، il travaillera أضفنا A، nous travaillerons أضفنا ONS، vous travaillerez أضفنا EZ، ils travailleront أضفنا ONT. إذن رضوان سيقول si je crois que je trouverai facilement un petit boulot. boulot وعمل.
pour l'été, au moins. Si je crois que je trouverai facilement un petit boulot pour l'été au moins. إذن رضوان si تعني نعم أو oui يقولون si أو oui. Je crois que إذا أردت أو أردت أن تقولي أعتقد أن ستقول je crois que أعتقد أن ولكن نقول je crois que je trouverai أنني سأجد je trouverai أنا سأجد إذا نقول أعتقد أنني سأجد je trouverai facilement بسهولة un petit boulot وظيفة صغيرة boulot عمل نقول boulot أو وظيفة pour l'été au moins لفصل الصيف pour l'été لفصل الصيف au moins على الأقل au plus على الأكثر au moins على الأقل. Si je crois que je trouverai facilement un petit boulot pour l'été. إذا الفعل الأول je crois أظن أو أعتقد وهو الفعل croire مصرف إلى الحاضر. Si je crois que je trouverai facilement un petit boulot pour l'été au moins. إذا je crois أعتقد أو أظن. والفعل الثاني je trouverai سأجد وهو مصرف إلى الفيتور simple. الفعل trouver مصرف إلى الفيتور simple أي إلى المستقبل البسيط. إذا سأحاول تصريف هذين الفعلين. الفعل الأول إذا هو croire au présent أي croire مصرف إلى الحاضر. إذا نقول je crois أعتقد tu crois تعتقد. إذا أردت أن تقول أعتقد الآن ستقول je crois. تعتقد أنت الآن tu crois. يعتقد هو الآن il croit avec t. إذن il croit avec t. Il croit. Nous croyons نعتقد نحن nous croyons نعتقد vous croyez تعتقدون il croit il avec s croit IENT يعتقدون. هنا نتكلم عن le présent الحاضر. je crois tu crois il croit nous croyons vous croyez il croit. أعتقد تعتقد tu crois تعتقد il croit يعتقد nous croyons نعتقد vous croyez تعتقدون il croit يعتقدون. لاحظوا أنني قلت si je crois que je trouverai facilement. Si je crois que je trouverai نعم أعتقد. Si je crois نعم أعتقد. Si tu crois نعم تعتقد. Si il croit نعم يعتقد. إذن الآن سأمر إلى الفعل trouver. لاحظوا أن trouver بقي على حاله trouver أضفنا له فقط أي في جو. إذن سأقوم بتصريف الفعل trouver au futur simple. إذن تصريف الفعل يجد إلى المستقبل البسيط. futur simple المستقبل البسيط. إذن je trouverai tu trouveras il trouvera nous trouverons vous trouverez ils trouveront ONT. إذن je trouverai وضعت أي تركت الفعل على حاله. je trouverai facilement سأجد بسهولة. je trouverai facilement. tu trouveras facilement ستجد بسهولة. il trouvera facilement سيجد بسهولة. nous trouverons facilement سنجد بسهولة. vous trouverez facilement ستجدون بسهولة.
ils trouveront facilement سيجدون بسهولة. إذن je trouverai, tu trouveras, il trouvera, nous trouverons, vous trouverez, ils trouveront. إذن si je crois que je trouverai facilement un petit boulot pour l'été au moins. إذن الفعل croire قمنا بتصريفه إلى الحاضر والفعل trouver قمنا بتصريفه إلى le futur simple. إذن si je crois que je trouverai facilement un petit boulot pour l'été au moins. إذن عمر سيجيب أي عمر سيجيب عمر ce sera bien. Ce sera bien. أي عمر سيكون جيدا. يمكن نقول ce il sera bien. إذن هنا الفعل être مصرف إلى الفيتور simple. نقول إذن être au futur simple. La conjugaison du verbe être au futur simple. إذن نقول je serai سأكون أنا je serai tu seras يمكن نقول je serai bien سأكون بحالة جيدة tu seras bien ستكون جيدا tu seras bien مثلا il sera bien سيكون جيدا nous serons bien سنكون بحالة جيدة vous serez bien ستكونون بحالة جيدة أنتم ils seront bien سيكونون بحالة جيدة je serai tu seras il sera nous serons vous serez ils seront إذن je serai سأكون tu seras ستكون il sera سيكون nous serons سنكون vous serez ستكونون ils seront سيكونون إذن je serai tu seras il sera nous serons vous serez ils seront إذن هنا قمنا بتصريف الفعل être au futur simple. Le verbe être au futur simple. قلنا ce sera bien. هذا سيكون جيدا أو je serai bien أو tu seras bien أو il sera bien أو nous serons bien. إذن يمكن وضع أي تعبير من هذه التعابير هنا. رضوان oui et puis comme ça j'apprendrai l'anglais ce sera plus intéressant qu'à la fac. Oui, et puis comme ça, j'apprendrai l'anglais. Ce sera plus intéressant qu'à la fac. إذن رضوان oui, نعم, et puis comme ça, ثم et puis ثم أو ثم comme ça هكذا أو مثل هذا نقول comme ça هكذا أو مثل هذا j'apprendrai سأتعلم j'apprendrai l'anglais الإنجليزية ce sera plus إذن ce sera سيكون plus intéressant أكثر أهمية intéressant مهم très intéressant مهم جدا plus intéressant أكثر أهمية كلا فاك من التعلم في الكلية إذن كلا فاك أو بالنسبة للكلية إذن oui et puis comme ça j'apprendrai l'anglais ce sera plus intéressant qu'à la fac إذن الفعل apprendre قمنا بتصريفه إلى le futur simple j'apprendre oui et puis comme ça j'apprendre l'anglais ce sera plus intéressant qu'à la fac حاولوا أن تعيدوا معي oui et puis comme ça j'apprendrai l'anglais
ce sera plus intéressant qu'à la fac. إذا نعم وثم هكذا سأتعلم اللغة الإنجليزية وثم هكذا سأتعلم اللغة الإنجليزية سيكون أكثر أهمية من التعلم في الكلية. إذا سأقوم بتصريف الفعل apprendre إلى le futur simple أي المستقبل البسيط. futur simple. إذا أردت أن تقول أو أردت أن تقولي سأتعلم ستقول j'apprendrai. J'apprendrai سأتعلم. J'apprendrai le français سأتعلم اللغة الفرنسية. J'apprendrai l'anglais سأتعلم اللغة الإنجليزية. Tu apprendras ستتعلم. Tu apprendras ستتعلم. Il apprendra سيتعلم. Il apprendra سيتعلم. Nous apprendrons سنتعلم. Nous apprendrons. إذا nous apprendrons سنتعلم. Vous apprendrez ستتعلمون. Apprendrez. Ils apprendront سيتعلمون. Ils avec S. Ils apprendront سيتعلمون. إذن j'apprendrai, tu apprendras, il apprendra. Nous apprendrons, vous apprendrez, ils apprendront. J'apprendrai le français ou l'anglais. أتعلم اللغة الفرنسية. Tu apprendras le français ou l'anglais. تتعلم اللغة الفرنسية. دائما نضيف AI à S و A إلى il. Il apprendra. سيتعلم اللغة الفرنسية. Il apprendra le français. Il apprendra l'anglais. Nous apprendrons سنتعلم اللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. Vous apprendrez ستتعلمون اللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. Ils apprendront le français أو l'anglais. سيتعلمون اللغة الفرنسية أو اللغة الإنجليزية. Vous apprendrez ستتعلمون أنتم. إذن يمكن أن تستعملوا الفعل apprendre لتتكلموا باللغة الفرنسية وتقولوا مثلا سأتعلم شيئا ما. إذا استعملناه في le futur simple. إذن oui, et puis comme ça j'apprendrai l'anglais. Ce sera plus intéressant qu'à la fac. إذن Omar سيقول tu veux dire que tu rencontreras une charmante anglaise. Oh non, je plaisante. Sérieusement, tu prendras des cours quelque part. إذن tu veux dire que tu rencontreras une charmante anglaise. Oh non, je plaisante. Sérieusement, tu prendras des cours quelque part. إذن عمر يعني أنك ستقابل فتاة إنجليزية جميلة أي ستعلمك اللغة الإنجليزية فتاة جميلة إنجليزية. Tu veux dire تريد أن تقول que tu rencontreras ستقابل une charmante anglaise أي جميلة فتاة جميلة أو جذابة. Oh non, oh là, je plaisante أي أنا أمزح. sérieusement أي بجدية أو على محمل الجد. Tu prendras des cours quelque part. هل ستأخذ. Tu prendras des cours quelque part. هل ستأخذ الدروس. إذن quelque part في مكان ما. إذا قلنا tu veux dire فنحن نستعمل الفعل vouloir ونقوم بالتصريف إلى الحاضر. Je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent. Tu veux dire que tu rencontreras, إذن الفعل rencontrer أي قابل مصرف إلى le futur simple. وأيضا je plaisante أي أمزح
je plaisante. وأيضا tu prendras ستأخذ je plaisante مصرف إلى الحاضر و tu prendras الفعل prendre مصرف إلى الfutur simple. إذن tu veux dire que tu rencontreras une charmante anglaise. Oh non, je plaisante, sérieusement, tu prendras des cours quelque part. إذن يعني أنك ستقابل فتاة إنجليزية جميلة أو جذابة charmante. جذابة oh لا أنا أمزح. Sérieusement, بجدية. Sérieusement, بجدية. Tu prendras des cours quelque part. Tu prendras des cours quelque part. هل ستأخذ الدروس في مكان ما. إذن سنقوم بتصريف الفعل vouloir إلى الحاضر vouloir au présent. إذن la conjugaison du verbe vouloir au présent هو je veux أريد je veux أريد tu veux تريد il veut يريد il veut avec T. يريد nous voulons نريد vous voulez تريدون ils veulent يريدون. إذن قمنا بتصريف الفعل vouloir إلى الحاضر. إذن je veux dire يمكن أن أقول je veux dire أريد أن أقول tu veux dire تريد أن تقول il veut dire يريد أن يقول nous voulons dire نريد أن نقول vous voulez dire تريدون أن تقولوا ils veulent dire يريدون أن يقولوا. إذن هنا قمنا بتصريف الفعل vouloir إلى الحاضر la conjugaison du verbe vouloir au présent. الآن سنقوم بتصريف الفعل rencontrer إلى الfutur simple. إذن rencontrer au futur simple. futur simple. إذن نقول je rencontrerai tu rencontreras il rencontrera. إذن je rencontrerai سألتقي tu rencontreras سألتقي il rencontrera سيلتقي nous rencontrerons سنلتقي vous rencontrerez ستلتقون ils rencontreront سيلتقون. إذن يمكن أن نقول je rencontrerai une charmante anglaise أي سألتقي فتاة جميلة إنجليزية. أو je rencontrerai mon professeur سألتقي أستاذي. إذن تصريف الفعل rencontrer إلى le futur simple هو بسيط جدا. الآن سأمر إلى plaisanter أي يمزح plaisanter يمزح au présent أي مصرف إلى الحاضر. كنقول je plaisante أمزح tu plaisantes تمزح il plaisante يمزح il plaisante يمزح nous plaisantons vous plaisantez il plaisante. إذن nous plaisantons نمزح vous plaisantez تمزحون il plaisante يمزحون. الآن سأمر إلى الفعل prendre. قلنا tu prendras des cours quelque part ستأخذ الدروس في مكان ما. إذن الفعل prendre يأخذ سأقوم بتصريفه إلى الفيتور simple. إذن prendre au futur simple أي سنقول je prendrai سنأخذ tu prendras ستأخذون il prendra سيأخذون nous
prendront prendront سنأخذ ne prendront سنأخذ vous prendrez vous prendrez ستأخذون ils prendront سيأخذون. إذا لاحظوا je prendrai أضفنا أي سأخذ tu prendras ستأخذ il prendra سيأخذ ne prendront أضفنا ONS سنأخذ vous prendrez أضفنا EZ ستأخذون ils prendront أضفنا ONT سيأخذون. إذا قمت بتصريف مجموعة من الأفعال ووضعتها في حوار، أي أحاول أن أطبق اللغة الفرنسية لكي تستفيدوا أكثر. حاولوا أنتم أن تجيبوا عن الأسئلة التي سأطرحها الآن. إذا أردت أن أقول سأبحث، ماذا سأقول؟ إذا سأبحث سأقول je chercherai. ولكن إذا أردت أن أقول ستبحث ماذا سأقول؟ السؤال هو إذا أردت أن أقول ستبحث ماذا سأقول، وإذا أردت أن أقول سيبحث ماذا سأقول، وإذا أردت أن أقول سنبحث ماذا سأقول. إذا حاولوا تصريف الفعل chercher au futur simple. إذا حاولوا أن تصرفوا الفعل يبحث إلى المستقبل البسيط. إذا السؤال هو كيف سنقوم بتصريف الفعل chercher إلى المستقبل البسيط. وحاولوا أن تكتبوا هذا في التعليق، ومن لم يستطع تصريف الفعل chercher فليحاول إعادة مشاهدة الفيديو، فقد شرحت طريقة تصريف الفعل chercher، وأيضا أفعال أخرى، ويمكنكم أن تتابعوا جميع البرامج فهي مهمة جدا. من أراد مشاهدة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر فليضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو، واضغط على بلاي ليست وستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، وأيضا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.